Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg, cov phooj ywg suav dlawg, vaj sab tas ntsib suav dlawg nyob rau saum fuab saum cua, kuv vam sab suav dlawg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo 2021 no. Hnub no ces kuv kuj npaj tau me ntsis tuaj tham pub rau ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg tau noog nyob rau lub xyoo 2021 no. Uas nyob rau lub sij hawm no ces peb kwv tij tub muab tsa uas cov kws moog ua noj ua haus dleb nyob rau nram mab nram suav ces cov feem coob twb yog cov tub ntxhais hluas qhov yuav tau puj yuav tau yawg tshab tshab. Noob nyoog muaj li 18 19 xyoo los txog rau 20 xyoo xwb, muaj ib ob tug nyuas. Peb tam sim no ho rau muaj cov puj nrauj puj ntsuam coob ua luaj los twb vim yog nyob rau peb lub neej txom nyem, peb tsis txawj muaj khwv noj khwv haus. Cas nyob rau lub sij hawm yav ua ntej kws peb tseem tshuav laj teb hab peb ua qoob ua loo los tseem muaj dlej av ntau coj lug ua noj ua haus ces peb khwv laj khwv teb. Ces ib hmos ces ob nam txiv los kuj tau los nyob ua ke, ib hmos los kuj tau los nyob ua ke, ib hnub los kuj tau los nyob ua ke, sib tham tuj tawg ces koj tsis ncu txug qhov kws khib khib, kuv tsis ncu txug qhov khib khib ces ob leeg niaj hnub mus ua laj ua teb peg toj roob hauv pes cib muag zeeg xwb ces tsis muaj leej twg yuav ntxwg ncauj ntxwg muag na. Tiam sis nyob rau lub xyoo 2020 los rau 21 no ces tseem nyob rau teb chaws hov ub hov no los puav leej muaj tshav ntuj muaj nag lug coj lug yug tsis txhua cov qoob loo hab tsis tag li ntawd peb ua ntev lawm aav yuag tsuag hab nim no los tsaj txhu kuj muaj mob, ces peb kuj tsis muaj lub nyiaj txag coj siv coj lug yuav khaub dluag rau tej me tub me nyuam hab npaj rau me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv. Ces kuj tsis yog ua ib yam lub sij hawm yav thaum ub uas peb puj peb yawg tsuas yog muaj mov noj xwb, tsis tham txug moog peb muaj khau rau ne muaj zoo khaub dluag hnav, tsis tham txog qhov kws muaj tsheb caij. Txawm peb nyob peg toj sab ib tsheej hnub twb tsis dlaag dlej twb tsis muaj tshuaj coj lug zawv plaub hau ntxhua khaub dluag, tej tug tsis kauv nab los kuj nyob tau na. Tab sis nyias teb chaws vam meej nyob tsis tau, leej twg tseem coj li ntawd hab ces lawv tias tuab neeg npab nauj no na. Ces yog li ces peb li mam raws ib yam lwm luag lwm haiv neeg los raws ib yam lub teb lub chaw coj moog khwv noj khwv haus nyob rau nram mab nram suav nram nroog saib peb lub neej puas yuav caum cuag. Tab sis peb moog twb peb kuj tsis paub, peb tsuas xav moog khwv coj lug tau nyiaj xwb kuv peb tsis paub qhov sab qhov qeg moog ces yuav muaj tug ntxwg ncauj ntxwg muag nyob rau ntawm feem coob twb yog cov puj. Moog ces lub sab los muas dlhau lawm ces muaj ntau cov txiv neej muaj nyiaj hab cov kws txawj has lug zoo nraug ces leej twg los puav leej moog nyob dleb lawm. Zoo li ib yam tej zaub tej mov ib los kom kam noj lawm ces tsis los noj ces yuav nqhes me ntsis. Tab yog qhov ntawd ces yeej tseg tau na. Ces kuv yuav lug tham qhov lub ntsab lug coj pub rau ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg tau paub. Peb moog ua noj ua haus dleb peb kuj yeej muaj tej tug mas yeej npaj moog ua noj ua haus coj lug rau puj tub miv nyuam los ib yam cov nam tsev moog, ces nws tseem tshuav txiv tug txiv nyob peg tsev hab tshuav me tub me nyuam nyob zuv vaj zuv tsev ces peb npaj tau me ntsis ua caag los peb yuav tsum xa lug rau cov me tub me nyuam. Tab yog cov tsis txawj xav ces nws txawm khwv tau me ntsis los nws muab coj lug yuav khaub peeb yuav khaub dluag zoo zoo, yuav khaub dluag tshab tshab coj lug yam khaub dluag kim kim coj lug hnav rau kom luag lwm tug qhuas xwb no na. Tsis tas li ntawd los qhov kws peb moog tham hluas nraug nyob rau nram nroog, yog peb tug nkauj xwb mas kuv vam sab tas peb yuav tau tham ib tug nkauj xwb xwb, tab yog peb tus neeg muaj tsi lawm muaj txiv lawm ces peb tsuas yog tham cov kws muaj txiv xwb na. Tsis tas peb tham cov kws tham peb no ces kuj yog cov tuab neeg uas nws tsis Tsaab Xeeb coj lug ua noj hab nwg puav leej yog nwg nyiam tham puj nrauj poj ntsuam puj laib ho ub ho no, nwg tseem tshuav puj tub miv nyuam khov kho nyob rau peg vaj peg tsev. Peb tsis txhob xav tas peb tham hluas nraug li no es peb tus hluas nraug yuav coj yug moog nyob li no taag ib sim, nwg los tseem tshuav puj tub miv nyuam tej nub, nwg nub twg yog nwg ua txaus lawm nwg twb yuav rov qaab moog nwg vaj nwg tsev. Ho yug ces ib tug quas puj no xwb, yog yug coj tsis tshuav ncaj tsis tshuav tug, yug tug txiv yeej muab yug rhem rau sab nraud na. Ces lug txug ntawm qhov kev noj kev haus no xwb ces yog peb ua tsawm yuav moog ua rau qhov twg los yeej tsis muaj leej twg txwv. Nyob rau ntawm nom tswv lub teb lub chaw lawv yeej pub rau peb ua, hab txhua txhua lub tuam txhab los yeej txais tog. Tab yog peb ua peb tsis txawj ua ces yuav ua rau peb lub neej puam tsuaj. Kuv yuav tham nyob rau ntawm ib yaam cov txiv neej no ces nwg ho lub sab ruaj tawv me ntsis na, hab nwg los nwg tseem paub tas nwg muaj miv tub miv nyuam. Yog cov txiv neej uas nwg tsis muaj miv tub miv nyuam, nwg tsuas muaj quas puj nyob rau hauv tsev xwb no ces nwg kuj ua cas los kuj xub peem. Tab yog cov kws nwg muaj miv tub miv nyuam khov kho, muaj zoo kwv zoo tij no ces nwg coj tsis tshuav tug xwb, muaj kwv muaj tij hab muaj tub nyuam ces nwg kuj thim rov qaab los hlub nwg tub miv nyuam na. Ho cov quas puj ces nwg ho lub sab muas dhau lawm, ib yaam peb has muas cuag ncuav na. Cov txiv neej ntxhua me ntsis xwb ces nwg ua sab qaug lais lawm. Ces feem coob tes cov quas puj moog ua hauj lwm dleb tes yuav muab tej txiv nrauj, tsis tas xwb tus txiv yuav muab nwg nrauj hab ces nwg tsis nrauj nwg tus txiv los tus txiv yuav yeej nrauj no ib tug quas puj. Ces luag xij tas tus quas puj chim rau ntawm tus txiv neej ces tsuas chim peb lub hli xwb, ho tus txiv neej chim tes yuav tau chim moog taag ib sim na. Ces qhov tseeb ces yog peb tsis txawj kho peb lub neej, peb moog khwv nyiaj los peb tseem muab yug miv tub miv nyuam, yug tug txiv plaub hau tsuj tuaj nrauj av, ces lawv yeej paub tau ces yeej kawg muab nrauj xwb. Peb tsis txhob xav tas peb moog nyob rau nram nroog nyob dleb lawm tsis muaj kwv tsis muaj tij pum es peb yuav tham hluas nraug ho ub ho no tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pum. Tab sis nyob rau nram nroog los puav leej muaj phooj muaj ywg muaj kwv muaj tij paub thiab pum ua si. Hab tsis tas li los nyig no muaj cov txiv neej uas nws ntse hab nws txawj siv xov tooj na, hab nws muaj tswv yim. Ces kuv yuav tham ib qhov no lug rau ib yaam cov txiv neej uas yug tus nam tsev moog ua noj dleb yug tsis tshuav tso sab yug tas ib tsam tsuas tham hluas nraug. Nyob rau peg tsev no mas yug tsis muaj sij hawm yuav moog muab nws caum nce toj nqeg taug ib yaam yug caum moog ua laj teb nyob rau peg vaj peg tsev na. Ces peb yuav tsum siv qhov no, peb muab lub npawb xov tooj rau peb tej phooj ywg uas peb los nkag sab, muab rau nws hu moog, hu moog nrog tham. Tham yus tus nam tsev nws cia li tham txog tej qhov kev ua noj haus qhov me ntsis xwb ces nws tham ib plag nws tas kuv muaj txiv muaj me tub me nyuam nuav lawm, ces ib tsis txhob sib tham, koj tham kuv ntau ces yuav qha rau kuv tus txiv no. Ces yog nws has zaj nuav no ces yeej ntseeg tau tas yus tus quas puj tseem moog dleb moog ze los nws yeej tseem tuav yus lub sab khov kho ruaj nreeg yam qub. Ho yog yus muab yus tus nam tsev lub xov tooj rau yus tej phooj tej ywg hu moog sim, ho yog nws cia li yig tham luag ntxhw tham ho ub ho no, rau kev sib dlaj sib dlees rau ho ub ho no, teem chaw nyob moog nyob rau tsev npab phav los tsev ho ub ho no, ces qhov no ces nws yeej paub lawm. Tim yuav tsis tas peb moog caum ua ntsis toj nqes taug na, peb moog caum los tseem poob dlaag poob num poob nyiaj txag. Ces muaj feem coob nyob rau ntawm peb lub zej lub zog los cov kwv tij ib puag ncig no kuv los kuj muaj cov phooj ywg uas lub xyoo 2021 no, kws lub plaub hlis no kuj muaj ib tug niag nrauj ib tug puj nrauj tus nam tsev vim moog tham hluas nraug li no. Ces nws kuj tsis muaj lub sij hawm mus caum, tab nws muab lub xov tooj coj siv li ko xwb. Ces ob leeg cia li mus ntes, ces mus ntes ces kuj yuav tsis tas mus caum pem toj roob hauv pes na, cia li mus ze zus ces cia txeev hu xov tooj ze zus ze zus xwb ces cia muab tau li ntawd xwb. Ces kuv yuav lug tham nuav pub rau ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg noog cov uas cov txiv neej los puav leej ib yam, cov nam tsev los puav leej ib yam, kuv tsis yog muaj ntau tug, puav leej yog muaj qee tug xwb. Ces kuv tseem has nuav tseem sab me ntsis rau cov kws ib yam tau li lawm los suav dlawg ho rau zam txim hab, kuv tsuas yog has rau cov neeg kws tsis zoo xwb, cov neeg zoo, cov neeg kws txawj hlub me tub me nyuam tej no los cov no ces kuv vaam sab tas suav dlawg yeej tsis xav caag, tab yog cov kws muaj pluaj sab es lawv muab yug tug txwv los yog muab tej me tub me nyuam plaub hau tsuj tuaj nraub av no ces ntshe nws yuav pum thiab nws hnov nws yuav tsis zoo sab los kuv yeej tsis ua caag na. Ces kuv kuj tham li no, nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg, vaam sab tas suav dlawg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.